40 шықәса аефираҿ амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаароу, Аԥсны иахнаго зыхҭызго, ааԥсарак ҟамҵакәа Аԥсны жәлар рымаҵ зуа аԥсуа телехәаԥшра ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, аҵакы арҵаулоит, ҳиубилеи ҳадырныҳәалеит. Аԥсуа телехәаԥшразы ргәаанагара ҳацеиҩыршеит ҳара ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра. Иҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуеижьҭеи 40 шықәса ҵит. Аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра адныҳәаларақәа аднакылон ҳтәыла ауааԥсыра рҟынтә. Амилаҭтә телехәаԥшра иазеиӷьаршьон Аԥсны жәлар рымаҵ аураҿы ахьӡара дуқәа. Аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рымаз, иҟарҵахьоу аус дууп, адырра ҳазҭо, гәахәарыла иҳадҳкылоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит, абзиара рымаз, иманшәалахааит русура. Аиаша рҳәалааит, еснагь абзиа иақәшәааит, маншәалахааит, ибзиами, ибзиоуп. Ихыҵыз абри аҟара бзиа џьабаа рбахьеит, аха уажәшьҭа бзиа абаа рбаратәы. Адунеи аҟны аԥсҭазаара бзиа иҟоу зегь дара ирзеиӷьасшьо. Аԥсуа телехәаԥшра иазеиӷьасшьоит еиҵыҵны, иҵегьы еиҳаны аинформациақәа ажәлар ираҳауа, даара ибзианы имҩаԥыргоит, иҳаҳауа зегь ҳгәы иахәоит. Аринахысгьы еиҭа еиҵыҵуа ибзианы убыс Анцәа иҟаиҵааит, убриоуп ҳаргьы иаҳҭаху. Иазеиӷьасшьоит ишәҭаху аԥсуа телехәаԥшра? Аԥсуа телехәаԥшра иазеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, ҳаԥсышәала ҳҿаҳа, ҳажәлар рҿы ажәабжь бзиақәа нарго, аԥеиԥш бзиа ҟало, ҳажәлар аӡәыкны ҳҟало. Гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалар сҭахуп, абра аус зуаз шәҿы, ԥыхьа аус зуазгьы аветеранцәа, убарҭ рыбзоуралоуп иахьа ҳхатәы бызшәа ҳаҳауа ҳзлаҟалаз. Ҳара ари еиҳау милаҭ ныҳәа ҳамаӡам, есыхәылбыҽха ҳбызшәала ҳтелехәаԥшра ҳанахәаԥшуа. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убри зегь ҳажәлар ирдыруазар сҭахуп. Шәџьабаа даара ишыцәгьоу еилаҳкаауеит, избанзар, ииашаны, ауаҩы изнагара ажәабжь ҿыцқәа даара акраҵанакуеит. Иҵегь иаҿаукыцыԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра цо иҟазар иаҳагьы ҳаигәырӷьон. Иара убас ҳзыҿцәажәоз иазгәарҭон, зеиӷьашьарак аҳасабала аԥсуа телехәаԥшраҿы ирбарц ирҭахыз адырраҭарақәа. Иаҳҳәозар, ақыҭанхамҩа, аекономика, жәлар реизара ирыдҳәалоу, убасгьы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡ акамыршәра иазку адырраҭарақәа иаҳа ирацәазар рҭахуп ауааԥсыра. Иҟоуп иара убас ҳзыҿцәажәоз рахьтә аспорти ахәыҷтәи дырраҭарақәеи рыпрограммақәа рырҭбааразы агәаҳәара аазырԥшызгьы. Аҽа шьоукы аконцерт программақәа еиҳазар рҭахуп. Ҳаекономика шыҟоу жәдыруеит, убри маншәалахарц, зыхшара аҭахаз, аибашьра ахьаа знаҭаз, иҵегь ҳгәарҭар, ҳхьаа рдырырц сҭахуп. Аԥсуа дырраҭара алыскаауеит, сызхәаԥшуагьы убриоуп. Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, исгәаԥхоит убри, ажәабжьқәагьы, нас, амшеикәшара. Ажәабжьқәа еиҳараӡак. Уаҳа, уи ада? Ну, уи ада аԥхьан зны Ирина Агрба программақәа ныҟәылгон, ҳахәаԥшлалон. Уажәы иаҳа идырмаҷит, иаҳа даҽакала идәықәырҵо иалагеит. Апарламент иахьатәи аҭҵаа уҳәозар, иаҳбалар, иаҳа еиӷьхарын. Есымша аԥсуа ателехәаԥшра ҳахәаԥшуеит. Уи иаҳа еиӷьу ҳазхәаԥшуазеи? Апередача бзиаӡақәа шәымоуп, аха иҵегь еиӷьны ҿыцқәак шәзыҟаҵозар, уи зынӡак ибзиахон. Ԥыхьа иҟан, абри сгәалашәоит сара, баша-маша егьи ҳәа, убыс ауаа, абыс абри аныҟаз аӡә даԥырҵӡомызт, зегьы зыԥшны ианбаҟало ҳәа. Абас иҟақәоу ҟаҵатәуп. Сара амала адырраҭарақәа, ажәабжьқәа роума, иара ус ахәыҷқәа ҿыц иаԥырҵаз, ахәыҷқәа рзы иҟашәҵаз аума, адырраҭара сызхәаԥшуазалакгьы, гәыкала сахәаԥшуеит, избанзар аԥсуа телехәаԥшра, нас аԥсуаа ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит. Абарҭ ахәыҷқәа рзы аинтеллектуалра змоу ахәмаррақәа роума, ацәажәарақәа роума, абарҭ иаҳа имҩаԥгазар, избанзар ахәыҷқәагьы адҳаԥхьаларц, абызшәа иаҳа иднарҵо, убриоуп иаҳарак иаҳҭахыз. Ари анҵамҭа аныҟаҳҵоз, ҳара еилаҳкааит аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуагьы шыҟоу, еиҳараҩык уи аинтернет иаҽыҵыргоит, мамзаргьы аҳәаа нырцәтәи аканалқәа ирыхәаԥшуеит. Аха аԥсуа телехәаԥшра есымшааира аҭыҵра иазыԥшу ауаа рацәаҩуп. 40 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рықәгылара иабзоураны ицәырҵыз аԥсуа телехәаԥшра милаҭтә ҿахәҳәаганы иаанхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Шьқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.